Ameni. Ameni. Sijika ikhasi. We are now turning. Siyaguquka izinto. Things are turning around. I have finished in this place. Bengisebenza no squash, I was working with Squash no Siya, and Sia, no Thembi, Tembi, no Sishuba, Sisuba, no Odwa, and Odwa, no Axola. and Akona. Siyabulela. Thank you. Phelile indawo yethu apha. Awazi. Sizocela uchairman womhlangano We will ask the chairman of the gathering aze ngaphambili. to come up front. Thiyakuthi Hago Tinwa Aku Phela Amandla Thiyakuthi Nakuthinwa Hallelujah. We'd like to take this time as NYC to greet our fathers in the executive. Startel to Basim NYC, Spiritual Tatabe to executive. Sibulise teaching team Greet the teaching team. and all important delegates in the different offices. Number bonke abantu ababalulekileyo kwi-office nge-office. And a special welcome to the youth at large. Hallelujah. Samkele yonke youth. Amen. Hallelujah. We are excited to be here in this meeting, Siyavuya ke sibe lapha kulo mhlangano. and really against all odds, we have made it this far. Kuzo zonke izinto sithe sahamba kwaba lapha. We are conscious as NYC that now we are heading towards the word of God. Siyaqonda ke singu-NYC ngoku siyezwini lenkosi. But before we go there, we want to set the tone and set expectations for this meeting as a Phambi committee. kokuba siye siqalele ukucacisa ezinye izinto. Because for every meeting there is a purpose. Ngoba umhlangano nomhlangano khona injongo. And I think shortly, without wasting time, to set the purpose for this meeting, I'd like for us Ngaphandle to open. komosha ixesha injongo yalo mhlangano. Someone quickly open for us in the book of Joel chapter 2. Cela omnye usivule incwadi kaJoel chapter 2.
We'll be reading verse 28 and verse 29 only. Sivule u28 no29 yedwa. Someone who's found it can please quickly read it for us. Cela omnye oyifumeneyo angasifundela. For the sake of time, we'll take only one language. Ngenxa yexesha sawuthatha ilanguage ibenye. Hallelujah. From the version that I have, it says, "Then after doing all of these things, I will pour out my spirit upon all people. Your sons and your daughters will prophesy. Your old men will dream dreams, and your young men will see visions. In those days, I will pour out my spirit even on servants, men and women alike." Hallelujah. The scripture that we are reading, it's our desire for this convention. Le verse ifundileyo injongo yethu yalomhlangano. As a generation in the day that we are living in today, Njengesizukulwane esiphila namhlanje, it is our desire that in this meeting that we have this weekend, injongo yethu ba sibe lapha kule weekend. there might be a fresh outpouring of the anointing of God. Kubekho ugcobo olutsha kaThixo. We are asking from the youth and the church at large Sicela sitsho kwi-youth nebandla lonke. that don't miss the opportunity for the infilling of the Holy Ghost in this meeting. Ungaliphosi ithuba loba ugcwaliswe ngumoya ingcwele kuwo lo mhlangano. We are highly expectant in this meeting Silindile kulo mhlangano that there will be a fresh outpouring of the Holy Ghost. kubekho umoya othululwayo. We believe that the same promises that were given to our father, Reverend Nicholas Bengu, Siyakholelwa ke nezithembiso ezashiwo ngoba uNicholas Bengu. it is the same promises that we are carrying as a generation. Sezizo ke esazibambileyo njengesizukulwane sangoku. It will be important that you all open your hearts Kuyobaleka uba masivule inhliziyo yakho for God to operate throughout this weekend. uba uThixo asebenze kuyo yonke le weekend. Now, something critical that we want to announce you as the youth Into ke ensihalele kuyitsho njengeyouth is that our convention is going to be very short. kukuba i-convention yethu izoba mfitshane. Because it's going to be very short, Kuba izoba mfitshane ke we are asking for you to stay connected throughout. sicela i-youth ke ihlale ikhona oko. We are discouraging loitering during the services. Asikufuni ke ukuhamba kukhonzwa. Therefore, we are encouraging that throughout the services, let everyone be seated to listen to what God will be saying. Siyakhuthaza ke ngenkonzo umuntu wonke abe ahlale phansi akhonze. So that it does not happen that you are present, but you miss what God is doing. Ungenzeki uthi ukhona ungafumani into uThixo ayenzayo. So from us as NYC committee, Njenge-NYC committee we are saying you are welcome in this sithi meeting. namkelekile nonke kulo mhlangano. But again, we know that our welcome as NYC would be insufficient Siyayazi ke njenge-NYC ukwamkela kwethu kuzoba kuncinci without the presence of our fathers from the executive. ngaphandle kotata bethu executive. So we have sincerely asked the executive chairman Sicela utata executive chairman to please come to the front and address us as the youth oba aze ngaphambili azothetha nathi njengabatsha. and express a word of welcome to everyone who's here Atsho today. izwi lokusamkela njengesonke. So at this time, I'm going to ask that we sing just one or two verses of a song Ngizocela ivesi bembini. as we request Umfundisi Hleta to please come to the front and welcome the youth officially. Sicele utata eze ngaphambili. Amen. Can we all rise on our feet? Simeke nyawo sonke. Speaker for this session. Kube kuhle kwinkokheli zabantu abasha na kwinkokheli zebandla i-executive ne-teaching team It was good on the part of the National Youth Committee and the church leadership, that is the executive and the teaching team as well, ukuthi phakathi kwabantu abazawuthi baministerishe kulo mhlangano wethu kube khona
abantu abasha aba-identifyiweyo from the regions. That amongst the ministers who will be ministering in this convention, we will also have young people from the regions who will be allocated some slot to minister unto us. Ngabantu abasha abaziwayo kuma-regions abo. These young people are being known in their respective regions. Kodwa siyathanda ukuthi nalapha ku-national sibazi ukuthi kukhona abantu abasha uNkulunkulu asebenza ngabo kuma-regions ethu. We also want to know them at national level, that we have these young people whom God is using at their respective regions. Sinodadewethu uSister Nthabiseng Motima We have got our sister Tabseng Modima. ose-Western Cape njengamanje ngokokuhlala She is coming from Western Cape, nangokokusebenza. and that is where she is actually working. Kodwa ke enyanisweni uzalelwe eMount Fletcher eEastern Cape. She was born actually in Mount Fletcher in Eastern Cape. Ngumntwana kaThixo osindisiweyo. She is a born-again Christian. Uyaziwa kwi-region yase-Western Cape. She is being known at her region, that is the Western Cape region. uThixo uyaministerisha kubantu abasha nakosisi ngaye God- kwi-region yase-Western Cape. God is using her as she is ministering to the girls and to the young people Ngime at Eastern ngime Cape. kule ndawo nami ngingomunye wabakhiweyo yiministry yakhe. As I stand here, I've also been built up by her ministry. Siyambonga kuNkulunkulu ukuthi namhlanje uzawuba phambi kwethu abeke icebo likaNkulunkulu kubantu We abasha. are so grateful that she will come up front and lay unto us God's plan. Usebandleni ke laseFilipi ngaphansi kukamfundisi uDM Thembani. She Mandibulise ngokuzithoba okukhulu kodata bami be-executive, Let me humbly greet my fathers of the executive, the teaching team, teaching team, i-committee yabantu abatsha, young people's committee, omama, mothers, utata, fathers, obhuti, brothers, osisi, and sisters, nabantwana abancingehla igama lenkosi and the uJesu. young children in the name of Jesus. Bendibulisa ngegama lenkosi uJesu. I am greeting in the name of Jesus. Igama lami ke selichaziwe, My name has been given. ndinguNthabiseng Motima, I am Tabiseng Motima, ndiyazalwa eMount Fletcher, born in Mount Fletcher. ndisindisiwe, I am saved. izono zami zixolelwe, My sins are forgiven. ndingumntwana kaThixo. I am a child of God. Ndamamkela uYesu ngenye imini, I accepted Jesus one day. ndasiphakamisa isandla sami, I lifted my hand ndawuvula umlomo wami, and opened my mouth ndamamkela uYesu and accepted Jesus, ukuba abe yinkosi yobomi bami. that he may become the king in my life. Sekutshiwo ke ukuba ngomsebenzi It has been said that with regards to work nangokuhlala and staying, ndise-Western Cape. I stay at Western Cape. Mandibulele okokuqala elithuba, Let me thank this opportunity first, noba kungelulanga even though it is not easy le platform ndikuyo, in this platform, kodwa ndibulela okokuqala i-region yami, but I thank firstly my region, i-Western Cape, Western Cape, kunye ne-leadership and its leadership ne-youth committee. and the youth committee. Ndibulele uThixo I thank God owenze ukuba naye ndibe khona kule ndawo. who made me to come in this place. Ndibulele kwakuna ngokuzithoba okukhulu I also humbly thank ootata bam abandiphetheyo, my fathers who are leading me, i-executive the executive kunye ne-teaching team and the teaching team, ukuba nayo ivume that allowed ukuba ndibe khona kule ndawo. that I may be in this place. Nayo i-NYC, Even the NYC. amen. Amen. Ngokufutshane ke Shortly, cela sityhile izwi lenkosi let us peruse the word of the Lord. uRomans chapter 12 verse 1 Romans chapter 12, verse 1. no-1 Peter chapter 2 verse 9. 1 Peter chapter 2, verse 9. Kamnandi uchairman wami ka-NYC Fortunately, the NYC chairman undixelele kakuhle told me clearly ukuba ndingabhayindwa that I might not be bound yi-theme by the theme
kodwa ndithethe lo uThixo akubekile enhliziyweni yakho. that I may say what the Lord has put in my heart. Enyanisweni ikhona into uThixo ayibekile enhliziyweni yakho. Honestly, there is something in my heart. Ndisathandaza As I was praying, kubekeke amazwi athi these words were laid bantu abatsha that young people, make sibuyisele that let us bring back isidima sikaThixo God's honor endaweni yaso. in its place. Mandiphinde Let me repeat, bantu abatsha young people, masibuyisele let us bring back isidima sikaThixo God's honor endaweni yaso. in its place. Ngoba kweli xesha Because in this time, uThixo uthembe thina. God trusts us. We are the last generation Sisisizukulwana sogqibela to perform the miracles ukwenza imimangaliso etshiwoyo eBhayibhileni. that the word talks about. uThixo God trusts us. akakho omnye umuntu uThixo There amthembileyo. is no other person that God trusts. Ule ngenjongo He chose us purposely. usikhethe phakathi kwabo abanye abantu abatsha He chose us amongst other young people, enenjongo having a purpose ngempilo yethu. with our lives. Kukhona inhlungu There is a grief esenhliziyweni kaThixo. that is in God's heart. Esatsho umtata wami As my father is saying, utata uHletha that I said, ngesitsho sithi nesikhala. saying, as a man, uThixo ngokungathi asingabo if we are not who have been chosen, abalungiweyo who have been chosen, to display ukubonakalisa isidima sikaThixo. Afika kweli bandla when I go to this church, kusekhona inkazimulo there was kaThixo. glory of God. Ngafika kweli bandla When I go to this church, kusekhona ukumoyika uThixo. there was a fear of the Lord. Ngangena kweli bandla When I entered in this church, ngabona indlela okwenziwa ngayo I saw the way things were done, ukuthi akwenziwa ngalaa ndlela endandisenza ngayo. that they are not the same as those that I usually did. Ndathi ndihleli phakathi kwabo As I was sitting amongst them, umoya oyingcwele wathetha nam the Holy Spirit spoke to me, wathi khawuzijonge said, look at yourself. awufani wena naba bantu. You are not the same as these people. Amen. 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 Kwakunezinto There were things endandize nazo that I came with ezweni from the world. ngoba uThixo xa ekusindisa Because when God saves you, akathi lahla into zakho kuqala He does not say leave your things first uze kum and then come to me. uza You unjalo come as you are. njengalo mhlabeleli As this song athi says, ndeza ndimanikini. it says, I came with burdens. Hallelujah. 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 Xa umoya oyingcwele ethetha nam When the Holy Spirit spoke to me, ndazijonga I looked at myself ndayibona indlela endiyiyo and I saw the way I was. ndabuyela emva ekhaya And I went back home ndasusa ezi zinto umoya oyingcwele and removed these things the Holy Spirit ebehlaba isihlabo put axes on. ngoba umoya oyingcwele Because the
move. kwavuka abantu People rose abazawundixelela who were going to tell me ukuthi mandidle izibhalo that I must eat the word ukwenzela ndizazi indlela zikaThixo. so that I may know the ways of God. Amen. Yandinceda loo nto That helped me ngoba ndandingenayo because I had i-complaint, no complaint. ndandingakhalazi, I was not complaining. ndandingenayo why. I had no why. Babesithi xa bethetha When they spoke, bathi for now they're sitting home. you may not understand, Ungangaqondi. but later Kodwa kwixesha you will elizayo, understand. uzawuqonda. Indeed, Ngenene, ndabona ekuhambeni kwendlela I saw in my journey ukuthi ezi zinto that these things babendifundisa zona they taught me njengoPaul as Paul efundisa uTimothy teaching Timothy, emyala giving him instructions, indlela the way amele ahambe ngayo he should walk on endlini kaThixo, in the house of God, elibandla which is the church nentsika kaThixo. of God. Hallelujah. Amen. Nam ndazibona ezi zinto. I also saw these things. Oh, nansi le nto sisi babethetha ngazo. Here is these things the sisters were talking about. Hallelujah. Amen. Ndamkhonza uThixo I served God xa kunamhlanje as of today. nam njengomntu omtsha I also, as a young person, ndiyamangala I am amazed. ngelishwa Unfortunately, andizalelwanga kweli bandla. I was not born in this church. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndizalwa ligqirhakazi. I am born by a witch doctor. Ndandihlonela izithixo. I obeyed God. Hallelujah. Amen. Ndasindiswa. I got saved. Ndahlanjwa ngegazi likaYesu. I was washed by the blood of Ndayibona Jesus uba le nto inomehluko. and saw that this thing is different. Ayifani nale nto bendikade ndiphila kuyo. It is not the same of the one I know. Kodwa igeneration yanamhlanje But today's generation, igeneration ka-why. it is a generation of why. Ndiyayazi boobhuti bam, I know my brothers. ndiyayazi boosisi bam I know my sisters. ukuthi ayithandeki, That it is not likable. ayamkeleki. It is not acceptable. Easily acceptable. And le generation And this generation, uthi uthetha while you are speaking, seyinempendulo it ngapha. already has answers. Amen. But izwi lenkosi But the word of the Lord liyasiyala is instructing us ukuba masingamilisi that we must not conform okweli phakade. to this world. Into eyenza uba lisiyale What makes it instruct us? kwenzela into yokuba ngempilo yethu It is for our lives, bayibone impilo yethu that they may see our lives iy'mpilo enomehluko. being a changed life. Bayasazi They know us. sikhulela phakathi kwabo We grew before them. besiphila nabo We lived with them. nengababona umehluko. They must see a difference. That's why kusithiwa singamilisi Here, Lord, it says we should not conform okweli phakade. to this world. Siyobadonsa kanjani How are we going to take them back xa sifana nabo? if we are the same as them? Siyabodansa kanjani How are we going to drag them xa siphila impilo efana nabo? if we live the life that is the same as theirs? Siyabadonsa How kanjani are we going to drag them xa sithetha ngendlela abathetha ngayo? if we speak the same language as them? Siyobadonsa How kanjani are we going to drag xa them sihamba kwindawo abazihambayo? if we walk the same paths they walk? Hallelujah. Amen. Kanti bekumelwe Yet it was uba thina singafumaneki It was supposed that we are not found kwindawo in abakuzo, the same places they are in. so that we may have power Ukuze sibe namandla to deliver them okubahlangula, and to rescue them. okubahlangula. Siyobahlangula njani How are we going to rescue xa them siha
kuhlanjwa if ngabo we walk the same paths as bade them, batsho nabo they also say bathi namhlanje and say to them, abantu abasindisiweyo saved people, abantu abatsha young people, siyafana we are the same. kanti asifani Yet we are not the same. kunezinto esizincamileyo There are things that we left. kunezinto ebesizithanda There were things we loved, kwafuneka sizincame and we had to leave them. haleluya haleluya uyabona xa uncama into ubuyithanda You see, when you leave something that you loved, kudingeka amandla avela enyangweni power from above is needed. azokwehlukanisa That will separate you. otherwise ingqondo yomntu Otherwise, the human mind ngeke ikwazi cannot ukukwehlukanisa separate you nezinto ubuzithanda from the things you love ezingathandwayo nguthixo that God does not love. amen bantu abatsha Young people, me also nam I've got a cry dinesikhalo. xa ndijonga namhlanje When I look today, impilo yanamhlanje the life of today, impilo engamkholisi uthixo it is a life that does not please God. kamnandi kuthetha umntu omtsha Fortunately, a young person is speaking phakathi kwabantu abatsha amongst young people. andibekwanga esiqithini sasepatmos I am not put in Patmos lapho ndiyophila ndodwa where I live alone. ndiphila phakathi kwabantu abatsha I live amongst young people. ndiphila impilo yokuphepha I live a life of running ngoba kuyaphethwa because you run endleleni in yokusindiswa the journey of salvation. awuzimameli zonke You izinto don't listen to everything endleleni in the yokusindiswa journey of salvation. uthi umpostoli Paul Apostle Paul says, zonke sivumelekile all things are noko permissible, azindilungele but zona they are not all for me. zingabalungela abanye They might be good for kodwa others, mna but lo I, ongaphakathi the one inside, uthi no is saying to no. ungodliness Ekungalungisini. no Hayi. kwi-lifestyle yanamhlanje Ubomi banamhlanje. no to Hayi. the standards zanamhlanje To the standards of today. noba singafuni iphuculwe Even if we may want to advance, ayikho enye indlela engaphuculwa there ngayo is no way it can be advanced. isilungele nje It is right as it is. as long as As long yasihlangula esonweni it rescued us from sin, sifakiwe sisono we will have sin. usathane ibophe impilo yethu We were bondage. to the- ilungile It nje is right as it let is. us not change it Asingayitshintshi. let us not civilize it Masingayenzi ibe yesimanje manje. athingekho I was not here when Pastor Pep was here, but I was fortunate that I saw him in a vision. lonke ndikhipha ndisemandleni That is what keeps me in power wento yase-assemblies of God of the assemblies of God. noma ingatshintshwa Even if it can be changed, andiyindawo I am going I nowhere. will die here Izawufela apha. ngoba indihlangule lento Because this thing rescued me. incedile ubomi bam It helped my life. incedile impilo yam It helped my life. indebe iinkathazo ezininzi I was rescued from a lot of trouble ngenxa yentsidiso because of salvation. enamandla That is powerful. ephilileyo That is living. sengathi utata ubhengu It is as if Father Pegu, uba wayebeka imigomo yalapha ekhaya when he put his instructions or procedures of this church, esithi masingazitshintshi izikhonkwane saying that we should not remove ancient boundaries. haleluya sengathi wayetyhilekelwe leli xesha siphila It is as if this time was revealed to him. no
nto change this. thina isilungele It is good for us. babuhletha indilungele Father Theta, it is good for me. Indilungele, tata wam. It is good for me. ndile nto ndiyo namhlanje I am what I am today. abandibonayo Those who see me, bashaya indesheni they bow to me. babona ukwenza kukathini. They see the works of How God. can I change it? Ndingayitshintsha njani? Ndingayitshintsha kanjani How le? can I change it? Bantu abatsha Young people, kunezinto ezibekwayo there are things that are put before you. okuthiwa mntu amtshabaleka kule nto That it is said, run from this. ngoba uthixo xa esithi baleka Because when God says usuke run, yazi uba inengozi. He knows it has danger. lithi izwi lenkosi The word of the Lord says, ungawabeka kanjani how can you put amalahle esifubeni sakho a scoop of ashes on buye your head singatshi iingubo zakho. and then you don't burn? Haleluya. Amen. xa kusithiwa hayi When they say no, vuma mntu omtsha allow that young suba person. nemibuzo Don't have questions. ngoba ingomsa ulazi But we do not know tomorrow. lithi iqhalo lesixhosa A Xhosa proverb says, inyathi ibuzwa kwabaphambili. you ask from those who are already far. Cela sifunde Can you please read? 1 Peter First Peter. chapter 2 First Peter chapter. ke nina And you, ithi kwenye indawo anisisi sizukulwana kodwa nisisizwe. in another place, it does not say you are a generation, but you are a nation. Nisisizwe You are a nation esikhethiweyo. that has been chosen. Haleluya. Amen. Haleluya. It means sikhethwa phakathi kwabo. It means we're taken amongst them. Haleluya. Sikhethwa phakathi kwabo. We're chosen amongst them. Ingalo kaJehova enamandla The mighty hand of God yasikhonga chose us phakathi kwabo. amongst them. Haleluya. Now sisisizwe namhlanje Today we are a nation phakathi kwesizwe. amongst a nation. Esisizwe esisilungileyo A nation that is surrounding us masinga-intimidatewa siso. should not intimidate us. Masazi kakuhle We should know ukuthi unamandla uThixo wethu. that our God is powerful. uThixo wethu uyaphila. Our God is alive. uThixo wethu ligorha. Our God is a warrior Njengesizwe with his nation. masiphila ngokomasiko. When we live according to Yes, to the laws of this nation. Funda sisi. Isisizukulwana esinyuliweyo. Isibingeleli esibukumkani. The royal priesthood. Isibingeleli esibukumkani. Asonelanga uba senyulwe We're not only chosen ukuba sibe sisizwe that we become a nation, kodwa singabantu but we are a people ababhile ngebhodwe. that belong in heaven. Haleluya. Amen. Igazi lethu Our blood, kwafuneka kufakwe it had to be injected igazi langasentla. with the heavenly blood. Sine DNA We have a DNA yasezulwini. from heaven. That's why kusithiwa we are the royal. Yiyo loo nto kusithiwa sisibingeleli. Singabantu We are a people. basebukhosini. We are a royal people. Haleluya. Jesus. Njengabantu
uyabona usathane uphucukile kule mihla. The devil is very advanced these days. Usijolisa ngesky. He makes us date in a style Silapha endlini kaThixo. while we are here in the house of God. Obaba bethu abalibali bebona intsha. Our fathers are not forgetting that they see youth, Kanti ngaphakathi ezinhlizweni zethu yet inside our hearts, we are joling silapha endlini we are kaThixo. dating here in the house of the Lord. Hayi bendisazi amen akazuba khona. I knew that amen won't be there. Ndibuza umoya ingcwele ngenye imini why Nkosi? I am asking the Holy Spirit one day, why, Lord? Ngoba lithe izwi lakho Because your word says, uba ababini bebathathu if behlanganisene 2 or 3 are gathered ngenxa yegama lakho in your name, mna ndiyoba ngowenani. I will also be amongst them. Kodwa awubikho phakathi kwethu. But you are not amongst us. Uthi selusiza When you are coming, uphinde umke. you go. Ayingomntu ofikayo You are not a person that comes, ondwendwayo who visits, but uyahlala phakathi but he kwethu. stays amongst us. Uthi umoya ingcwele The Holy Spirit says, phakathi kwenu kukhona indibandiba amongst you there is a lot of noise engeneleleyo that has come. inokumnilisa ngokungathi It pretends as if iyamhlonela uThixo it honors God, kanti iyawakhanyela amandla akhe yet it okusindisa. denies his power of salvation. Njengoba thina sisithi sigciniwe Yes, we are saying we are kept. asigcinwanga zezinye izinto. We are not kept by other things. Make no mistake, Ungaphazami. asigcinwanga zezinye izinto We are not kept by kodwa other things. sigcinwe ngamandla. But the power has kept us. Ebusuku silele At night while we are sleeping, sigciniwe, we are kept. siphuma singena We go in and out. sigciniwe. We are kept. Uma besinqoba ubuhle When they say we are beautiful, sithi nguThixo say it is God. ngoba we understand kakuhle We clearly understand ukuthi thina that we besingebahle were not beautiful, kodwa senziwe bahle but we were made beautiful nguThixo. by God. Uthi umoya ingcwele xa ithetha nam When the Holy Spirit speaks to me, le ndibandiba this noise imilise ngokungathi pretends as if iyamoya kuThixo it fears God. kanti ebusuku Yet at night, phakathi emisebenzini at work, ezindaweni abahamba kuzo where they go, bayawakhanyela they deny amandla kaThixo, the power of God. baphila ngenye impilo. They live another life. Uma befika endlini kaThixo When they get to God's house, bayakwazi they can. ukuba baphinde batshintshe They can change isimo sabo, their way bamilise kwasenkonzweni. and be like people who of the church. But uthi you are the royal priesthood. He says, "Isisizukulwana esinqo." You are the royal priesthood. Isizukulwana esinqo. Umntwana wasebukhosini A royal child akahambi noba kuphi. does not walk anywhere. Umntwana wasebukhosini A royal child akathethi noba kukanjani. does not speak anyhow. Umntwana wasebukhosini A royal child unendlela anxiba ngayo. has a way of dressing. Mtsho nguEsther Look at Esther emele isizwe sikatata uMordekhai. standing for Mordecai's nation, Isizwe esasisincinci a small nation phakathi kwesizwe sikatata uHaseros. among us. But Lithi izwi lenkosi the word of the Lord says, yathi xa engeniswe ebhodwe when she entered njengabanye like others, kodwa yena
kuleli bandla in this church, bathi abantu balapha that people of this baphila house impilo yokulwa live a life of ngoba fighting. kuyaliwa Because you fight. sisedabini We are in war. kukhona ikingdom There is a kingdom. esikhutshwe kuyo We were taken from. kukhona ikingdom There's a kingdom. esifakwe We kuyo are put le in. kingdom This kingdom kuduntsudunsu is war. ifuna sibuyele emva It wants us to go back. bathi mntomtsha But young person, yilwa fight. uyaliwa You fight. ngamanye amaxesha uhamba ungathandeki kwabanye abantu Sometimes people don't even like you ngenxa yokusilwa because you are fighting. ngoba bangcwele Because saints, le nto esiyiphiweyo what we have been given eyomntu ngamnye is for an individual ukuba uyiphile that you may live it. so that Ukuze, xa sihlanganisana when we meet together, phefumlelane we breathe ngeli vumba likakrestu with the smell of Christ. elibubungcwele That is holiness. elithi izwi lenkosi Which the word of the Lord says. sizintshaba We are the enemies kwabasindiswa to kwabangasindiswanga those who are not saved. kodwa silivumba But we are a smell elimnandi that is cool kwabasindisiweyo to those who are ngoba saved. sihlangana ngobungcwele Because we meet through holiness. sidlana We ngobungcwele meet through holiness. asazani We don't know each kodwa other. sihlanganisiwe But we were taken together ubungcwele by bukathixo God's holiness. ubuthixo ungcwele Because God is uthi holy. nani He says you libani njalo be holy lifuse yena and imitate ngoba him. nizelwe nguye Because